ina ia silafia e le tatou mafutaga. Faamalulu atu i le taimi foi sa ou oo mai ai i inei i siaki faafomai, ona o le malosi o le pipisi o le faamai ma faatonuga na aumai ia te i maua, e pisia loa ona soloia uma lea o mea o fuafuaga ia na fai i le aso ma le aso o feiloaiga ma fomai, ona o le malosi tele o le puipuiga i le taimi lea e le Malo o Niu Sila. O le ala lena sa le mafai ai ona tatou feiloai. Ia, seivagana foi lau Afioga i Mataafa, ia faapea foi le Susuga ia Seiuli sa tatou feiloai. Matou feiloai foi ma mulimuli ane ai Manuo ma isi foi o le tou mafutaga. Ae momoli atu lava lau faamalo ma le faafetai, e i ai foi le tulaga matamuli o le i le itu o lo o mafatia ai outou i nei atunuu i le faafeagai ai ma faafitauli o lo o faafeagai ma outou, e le gata o le alu ifo i lalo o le tamaoaiga o lo o i ai Niu Sila, ae faapea foi ma tulaga o le malosi o le faamai i lena foi vaitau. E foi mai se upu i le agai atu i le lumanai, o lo o faagasolo pea le matou foi galuega. E i ai lava nai mea e matou te iloa e le talafeagai, lea la ou te aumaia i au polokalame i po Aso Sa, ia faapea foi ma faatalanoaga e fai mai e le Afioga i le Sui Taitai ia Lauofo faapea foi ma aotusitusi o le tatou Vaega Faaupufai. Ae i le fonotaga sa uma atu nei a le Fono Tele, na ou faailoa ai i le Fono Tele, o lo o ua toe iloilo uma le tatou Faavae. Na iloilo i le 1985, a o lea la ua toe iloilo i le taimi lenei, ona e i ai suiga tetele e tatau ona fai. Ua tatau ona faatu aloaia ia se tofi e avea ma sui o tatou vaega uma e le o i totonu o le Palemene. O lona uiga, o le faafaletui, o latou ia o faipule ua filifilia. I totonu o faafaletui, lea e i ai le Komiti o Pulega. O le Komiti o Pulega lea e faia faaiuga mo sui e tamomoe i faiga palota ma le tele o tonu fai e faagasolo ai polokalame a le Vaega Faaupufai. Ae tatau foi la ona i ai se tofiga e faauluulu i le Peresetene. O le Peresetene, Sui Peresetene ma lana Komiti Faatonu, o le Fono Faatonu, o le igoa i le faa-Peretania o le Council. O i la, o le a auala atu ai le tulaga o tonu fai mo tatou sui uma lava ma Komiti e i tua atu o le vaega lea o le faafaletui po o le caucus. O i la, lea ua i ai le taofi, o le a resitala uma ai lava ia mafutaga uma lava nei, e tai pei la o le mafutaga lenei o le HRPP i inei Aukilani, faapena foi la ma Naloa-Kalaisitete, e faapea foi la ma Brisbane, Sydney ma Melbourne. Ia pe i ai foi se mafutaga i Amerika Samoa. Lea o le a formalize uma mea ia i totonu o le faavae fou lea o lo o i ai le faamoemoe mo le faaiuga o le masina lenei o Setema o le a pasia ai, toe valaau ai le Fono Tele. Ae ua faigofie ia mea uma ona o lea ua i ai fesootaiga vavave nei, e pei foi la o le Fono Tele lea na zoom mai ai ia fesootaiga, e uma lava ma alu atu ai lava ma fesili, ia pe avatu foi ma saunoaga i inei. O suiga tetele uma ia ina ia lesitala formally ai loa ia tatou mafutaga nei eseese ma taua ai loa mafutaga faa-HRPP e faaauau pea. O lona uiga la, e tatau foi la ona tofia lelei ai ma faamau lelei ia tulaga tofi e pei ona masani ai, o le Taitaifono, Sui Taitaifono, Failautusi, Teutupe, tulaga uma na, ona faigofie ai lea ona fesootai e oo foi la i fono faakomiti, e faigofie foi la ona fono le Komiti i o ae fesootai mai i le Zoom. Ua faafaigofie uma ai ia mea ona ua maualuga le tulaga lea ua i ai fesootaiga televavave. E le gata la i mafutaga faapenei, ae o le a formalize ai foi ma fonotaga i totonu o nuu ma itumalo. O le faafitauli pito sili ona tele ua mafua ai ona malolo le tatou vaega, o le faafitauli pito tele lava lea o lo o i ai, ona o lo o faafoefoe pea faaiuga i le filifilia o sui mai totonu o itumalo i le tulaga foi lea o le le tasi o le sui ae manao lava le pitonuu ia e faatulai mai le latou sui. E tatau ona sui le faiga lena, aua e pei ona silafia, e i ai, e tele itumalo, ana tasi le tatou sui e alu, e malo lava le HRPP. E pei ona silafia e lata i le 60% o tatou tagata na palota, palota i le HRPP, ae 38% na palota i le FAST. E i ai la tulaga na tulai mai, e fa ia, pe toafa ia sui o, pe toatolu sui o le HRPP, ae tasi le FAST. A faaopoopo uma ia palota, e tele mai luga ia le aofai. A o nai palota lava ia na maua e le sui o le FAST, na mafai ai ona sao mai i totonu ona ua taape tele tatou palota. O le faiga la lena lea ua fuafua nei, e tatau ona lafo pea le faaiuga i le suiga i le fili mai o le sui i alii ma faipule o afioaga, lea e i ai ma tatou sui, ona tuu ai lea o le mea lea e tupu soo i mea o nuu, e fili e latou le toafa, ona faapea loa lea, ia lafo pea lava i le mea e fai mai ai. A fai mai lava le pulega o le HRPP i le Komiti e ave le lua, ia ave le lua. O le faiga lea e ola tele ai ma malosi tele ai uiga foi ia faatulafale. O isi tulafale uunai le isi, toe omai toe uunai le isi, toe omai toe uunai le isi. Na maua ane loa lea, o le toafa po o le toalima o tulafale ia e a foi e faia le itumalo. O latou lena o lea e tausolomua i le mea lea, o le faavevesiga o le itumalo, ma taape ai ia foi ia palota a le tatou Vaega Faaupufai, ae HRPP uma. O le tulaga la lena, a lea ua tilotilo maoti lava le tatou puleaga, mafuaaga ia na mafua ai ona malolo le HRPP. E taua tele la ia teuteuga ia ua faatalanoa i le taimi lenei, e manatu o le sailigamalo lena e tatau ona fai e le tatou Vaega Faaupufai. Ona oo mai lea o sina au upu i e avea ai au ma sui foi o le tatou faafaletui, e momoli atu ai pea le matou faafetai ma le faamalo i le matou matau o lo outou lotonuu ma lo outou faataua o le tatou atunuu ma lo outou sailigamalo. Pei o le mea lea e tasi lea e mafua ai ona maopoopo mafutaga faapenei. Ae o outou, o lea ua outou aumau i Niu Sila faapena foi Ausetalia, ia ona o le sailigamalo aua ia fanau e tutupu ae ma lo latou lumanai manuia i le agai atu i le lumanai. A o lo outou apaapa atu i Samoa ma ona upufai, o se uiga e momoli ai le matou agaga faafetai, ona o lo outou apoapo atu pea ia i matou o lo o taumalae e avatu la outou fesoasoani. O le tulaga maualuga lea i le matou vaivai. Ae i ai foi le itu taua, aemaise ia lenei foi atunuu ma e aofia ai ma Ausetalia, i le tulaga o le uunaia o fanau i ituaiga atinae eseese, ia, e aofia ai ma taaloga. Ae aua foi le tuuna le tou malosi e exercise lo outou malosi i le tulaga o le faaaoga o la outou foi palota i inei e faigofie ai ona faataua ia, aemaise lava Samoa, faataua e le Malo ia mea fai a le tatou atunuu i inei, ia ma faataua atu ai foi ma si o tatou atunuu i Samoa. O lea foi la ou te faia ma ou faaaogaina le tulaga o le malosi o outou ma lo outou leo, lea ua oo ai lava ia nisi foi o tamalii i totonu o le Palemene o Niu Sila. O se malosi lea e i ai le taofi ia tatou faaaoga lelei. E le gata la i Niu Sila nei, ae faapena foi i Ausetalia. O le isi lea auala tele e auala atu ai le tou fesoasoani, o le malosi o lo outou palota, o le malosi foi lena o le logosaia e Niu Sila o talosaga mai a Samoa e aumai i inei i le Malo, ona e iloa e lea faigamalo ma lea faigamalo, o lea e le mafai ona aveesea le tou lagolago atu o le tatou atunuu. O le tulaga lena e faataua ai foi le manatu, aemaise lava ia latou ia i Ausetalia, ia faataitai mai i le mea lea ua tupu i Niu Sila. Ua ofi atu tatou tagata i totonu o le Palemene o Niu Sila, ae le i i ai lava se Samoa ua ofi i le Palemene o Ausetalia. Ae o le upu foi lena i lau asiasiga na fai i Ausetalia, i le taimi o tulai mai tamaitai Palemia o Ausetalia, o lau upu ia i latou, a outou tilotilo i le tamaitai lea e Palemia nei, na ola ae i o i Peretania, ia faatoa sau ai lea i Ausetalia. E leai lava se mea e ese ai ma outou nei, na ola i Samoa, omai ai i Ausetalia, outou o loa lea i totonu i upufai o Malo. O le tulaga taua lena e matou te mitamita ai foi i le matou vaavaai mai Samoa, ua manuae lea Samoa e le gata i upufai o Malo, a o ituaiga po o taaloga, ia po o isi foi matafaioi e pei o tusitala, o loia. Ia lea foi ua ou faalogo, o lea e Peresetene le Samoa i le Asosi o Loia a Niu Sila. E taua tele le itu lea, ona e i ai le tulaga uiga ese lea e tulai mai i atumotu uma lea i inei i Niu Sila nei. Peiseai na o Samoa le atunuu lea e tulai mai e maopoopo tele ma malosi le finau, finau mo mataupu e manuia ai o tatou tagata. O lea foi la ou te vaai atu, peiseai ua avea le agaga lea e finau, ua fai ma mea e faamalosia ai foi ia tagata maolo e toe faamaopoopo a latou foi tu ma a latou aganuu. I le taimi sa ou nofo aoga ai i Niu Sila nei, i inei i Aukilani, ou te le i faalogo faatasi o lauga se faipule, lauga faamaoni muamua faatoa fai ai le lauga faa-Peretania. E 6 tausaga a ou toe sau, aumai au e le Malo ou te galue i totonu o le Matagaluega o le Tupe mo nai masina e 6 sa ou i ai i lalo i Wellington. Ae fetaui tonu lava ma le taimi lea na osofaia ai o tatou tagata i taifau se i tulou, i le vaitaimi o Muldoon. Ou te toe foi mai i le taimi lena, ua ese le mea la ua ou faalogo i ai. O le tele o papalagi ua muamua tauloto upu faamaoni ona faatoa lauga ai lea faa-Peretania. Ma ua ou faalogo foi, taimi muamua foi lea ua ou faalogo ai i le tumu o tagata ae fai se ae tuu ae se palagi lauga faamaoni. O le taua lena o le tatou tu ma tatou aganuu i atunuu nei e Niu Sila ma Ausetalia. Fai atu lava sina au tala i le tatou Tulafono. Tatou Tulafono e tolu ia na pasia, na afua mai ai le vevesi lea na i ai nei. O Tulafono Toe Teuteu ina ia amanaia ai a tatou tu ma agaifanua i totonu o le Faavae. Lona uiga o lea mea, o aia toatele a matai. A oo loa ina faataua aia toatele e aafia ai suafa matai ma fanua eleele, e tatau loa ona ofi mai totonu i le Faavae ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. I Tulafono uma lava a le lalolagi, e leai ma se atunuu e amanaia ai ni aia toatele. Na o le pau lava ituaiga aia e amanaia, o aia a tagata taitoatasi, lea e safa ai nei Amerika i le mea lea o le alu alu lava o le tagata alu ane pulufana ia fanau. E taofi atu e taumafai le Malo e taofi atu ia le toe umia o fana, ae alaga tagata o lau aiatatau lea au e toatasi e puipuia lou aiga. A o lea la ua pasi a tatou Tulafono, e oo mai nei e le o malamalama i ai ia isi loia. O le 2 vaiaso talu ai, na fai ai le fonotele i Fiti. Sa i ai uma lava loia a Niu Sila, Ausetalia ma le Pasefika. Na o atu e taumafai e faatulai mai se tulaga ina ia ogatusa Tulafono uma o lo o o faatonutonu ai ia a tagata uma a le Pasefika. Lea la sa valaau faapitoa ai ia Dr. Mulitalo, o ia lea e faauluulu i ai e le Komesina o le Toefuataiga o tatou Tulafono uma lava, mai lava i le amataga. E ova atu ma le 50 Tulafono ua soloia ae toe teuteu. Ona sau loa lea o le tatou tamaitai loia lea, saunoa ai loa, na o le tasi lava le atunuu i le lalolagi o lea ua mafai ona ausia le tulaga lea, o le aloaia ona tu ma ana agaifanua i totonu o latou faavae, aemaise ia le tulaga o aia toatele a matai, na o Samoa. Ma e so o se atunuu o lo o le aloaia ia itu ia, po o le a lava le tutoatasi, o la e pulea faakolone ona o Tulafono o lo o pulea ai o latou Malo, o Tulafono faakolone. Ona saunoa loa lea o le tamaitai loia a le Forum, o faapea mai, o mea uma ia na saunoa ai le tamaitai loia mai Samoa, o mea uma lava na e tatau ona fai uma e tatou atunuu. Le tulaga la i le taimi lenei, na o Samoa lea ua suia Tulafono, ma o lea o le a taumafai uma isi Malo e faataitai atu i taiala o lea ua faataoto mai e Samoa. E toafa tamaitai loia sa galulue ai. O le isi, la ua talosaga mai Nauru e avatu e fai ma latou Loia Sili e na te tusia Tulafono a Nauru ina ia atagia ma mulimulitai ia Tulafono a Samoa, ona o le mea lea ua leva ona latou taumafai e fai, ae palaai a latou loia e fai. Ua ala ona ou taua le itu lea, ona tasi lea mataupu lea na faatu ai le Komisi Suesue. Ma le agaga ia soloia ia Tulafono nei e tolu. Lea la na tuitui lava e tatou sui usufono, toe tu ae loa lea o Fiame toe faatu lana lafo, e sili ona toe tilotilo i mea ia. E i ai nai tamai teuteuga laiti ua laaloa ai le vaai a le aufaigaluega e toe tuu i ai se avanoa ifo e toe faasao a latou nai tamai mea e valu, e tai pei o mea o koma ma le sese ma le sese o le sapelaga, e le aafia ai le fatu o le Tulafono. Lea la ua outou faafogafoga atu i le mea sa tele ai le vevesi i Samoa, a o lea ua uma ona pasi le Tulafono, toe tuu i le Fofoga Fetalai ma lana aufaigaluega e toe faasaosao nai mea laiti ia na faaletonu, toe ave lea e saini mai ai Le Ao o le Malo. Ae a le faia foi na mea, e leai lava se mea e afaina ai Tulafono. O la e lelei Tulafono ua uma ona pasia e le Palemene i le aso 15 o Tesema i le tausaga e 2020, a o lumanai ai ia le faiga palota. O nai mataupu na lea ou te taumafai e aumai i luga o le TV, ia ou tautalaga i po Aso Sa, ona e tele naunau le tau faasese ma le tau faavalea lea e sau mai i Samoa, aemaise foi leitio i inei, aemaise lava le atalii o le toeaina lea o Taulapini ma le loomatua le Pa ia Fale, lea e faaseseina uma outou. E le i maua se avanoa ou te talanoa i ai i le tama lena, e tele le malaia ona o lou faaseseina o le atunuu. Ua sese uma ai ia le toatele i Niu Sila nei i polokalame o leitio ia e fai nei. O le ala lea, e taua tele ai le vaega lea, lea ua aumai sao lava i le Law Bay, latou te aumaia tala sao mai Samoa ma interview o lo o faasau ina ia maua ai e le toatele o le tatou atunuu o lo o alaala i Aukilani nei ma Ausetalia ia le tulaga sao o lo o i ai ia mataupu i Samoa ma le faauiga tonu o Tulafono a le tatou Palemene o lo o tele le aumai sese i luga o le faasalalauga. I le itu o le Faamasinoga, ia, e tele lava